Hello ntate. Ka nnete ntate re a o amohela hape ho Lesotho le Basotho pele. Wa tseba ntate hore ha ke tshwane le mongana mokgolwane ha ke a fetisa ka letse ka letse. Eya ntate. Empa ke kodisitse haholo tabeng tsa mofufutsi mme ke tlo salla ka hara bona. Eya ntate. Mofufutsi bo etsa hore o batise ditaba. Jwale o botse dipotso. Ha re batise ditaba re botse dipotso ntate. Eya ntate. Ha o sheba ntwa e kgolo ya Trump dithabising mo, o tla bona hore hlentwa e shebile tsona naha tsena tse kgolo tsena jwalo ka se kile ka bolela ka tse kopaneng tsa Europe, Japan le China. A ke re ntate Ho jwalo ntate. jwale dipakaneng mona ke dipakaneng mona ke bona le phoofolo e nngwe e ntse ke botsa ke ne tswa BRICS ke hona moo mahlo a hae a shebile teng. Jwale Basotho ba na le maele a reng kwekwe e otlellwa le sehlahla. Nna ke bona Lesotho le otlellwa e le sehlahla. Motho enwa o batla ho otla kwekwe ka China. Eya ntate. Jwale e kene ka hara sehlahla se bitswang Lesotho le Basotho. Hobane Basotho itse ha ba fuwa monyetla ona, yaba ha ba o sebedise ba nema China ho e tlo ba ona a sebang le America. Fela America e be e ya tiile monyetla ona. Jwale taba a ipata ka hara Basotho ka mona. Yanzu ke ke o tswa mona ke China. Ka mashome ana a mahlano a dilemo ke ka moo ke shebang ka teng. Eya ntate. Ke ditsebe tsona di tla tle di qhaqholle ka mokgwa di ka qhaqhollang. Ho fihlela ka ka ikaola le kwekwena. Batho ba tla ga pola ho ya ho itsewa le. O fihla ka ikarola le kwekwe ntate, kwekwe ya kwana. Mogalla ga ntse kwekwena ka pola. Batho ba batla kwekwena di tla China e ne re bua be. Eya ntate. Nna ke bona jwalo mme ha o ka sheba taba ena o tla bona hore ha se taba ya tsate Trump ya hae ya le moo. Ke tete o sa ila tla bua le kwene ba tsadi e le bohoi fela go ka ba kopanya le taba tsa dipolitiki di dai ya ka e bua taba le ke tla o fa bua di dai bua teng. Eya ntate. Ka hara paramente ya America e ne bua ke bo paramente ya bitswang SUBER, SCHUMER. Ka selemo sa 2005. Super China China ehlile China e jaile kwe ka America fela e bua America ho ja ka China. Eya ntate. A supa ka dipalo mo ho hlotse ke ka rapana ka tse ka bo bua ka thata. E le gore ba ikutlwa ka data ke hore rona re se ke ama di data se ke ya ka sehlahla ba ba batla kwekwe ya bone tswa China ba. Eya ntate. Aga ya go a le kwekwe ya ba ba batla ba batla ba o mitsa tsano da le ke le China le ke le go tsara. Eya ntate. Ba batla le ke za o tswa. Go ntate. Sombe ntopise moholo ya mogala mogolwane ke kopa ho ke utlwe wena he mo kamedi wa ka re ke re meme re ke re utlwe hore na ka lehlakore le le ntate na o ka dumellana le ntate Sabaka ditabeng tse tsa hae mogana mogolwane gore o ka dumellana le ntate Sabaka kapa o ka tla ka dintlha tse ding tse itseng. Sombe mhlopise mo hore kwekwe ena e ntseng e pholwa e bitswang China jwale re a polellwa moo ntate ka nnete re a o amohela le wena ntate. Eya ntate.
ke dumellana le yena tabeng ya hore mmaraka wa goa e lokela e be wa Basotho. Ka Moqebelo re ile ra bua le moemedi wa mehleng wa Lesotho nna Plaki, mme ka mora mono ke ile ka lemoha hore moemedi a neng a tlile pele ho yena e leng Professor Lebohang Moleko e ne le yena la hlatla le a bua ena maqalong a dilemo tse tsa dikete tse pedi, mme yena la sebetsa taba eno ho fela bona mo re leng hona teng. Ka re ke ntate nna kgwa ya ka ne le mona fela mo a reng re se ke ra ya America ka hohle. Eya ntate a ba ka ntate ke ya hore mesebetsi e ne teng hona jwale e tlo godimo feta nako yohle eo mesebetsi e tlileng ya tlaleho e le tlokotsing ka teng ya AGOA ena ya difeme. AGOA re bolella hore e phahametse ho e kenyeletsang temo, e kenyeletsang mme menyetla re lokelang hore re e sebetseng re tlohe maseleng ana a ma-China fela. Eya ntate batho ba na le ditiro tsa ho rekisa jwalo ka yona tjena ba fumane menyetla ho jwale ba rekise dihlahiswa tse ding o le ka ofising o ikela thulana tse ding moreki wa boqolotsi le bophatlalatsi motshehare o ya femeng e kgolo e le wena ya sales and marketing manager-a mono ke ka mmarakeng wa ma-America mantsibuya itsamaela ya lapeng ke hore re lwantsha tlhokahalo e ne e teng ya mesebetsi. Eya ntate mme ka ba ho tlhora re tsebana moifone wa Lesotho o ntseng o boptja na o ntse o sebetsa eng motho ya America le moemedi wa Lesotho eya ntate letona kapa ofisi ya hae e sa fumanehe ka ba ho tlhora re jwale ha na le setjhaba ka qeta ho bua tjena